nanglitum athengno nanglelo, lasi kadokave sitame thurpenji aphansi pachini ponlo. Alangliphan nangtum arniji aphan ladak rong asar atum aphansi alangtum aphan man kedo Karbi apo pen karcho ponji aphansi choningri ponlo. Don marli atum kadokave asik kethe pini jami thadam. Ilitum kachinghon a-CEM, akhai Doctor Tuliram Ronghang ilitum along nanglelo, alanglilo. Team Karbi Anglong abitung atum asame nangdunlo, lasi kadokave asik kethe pen Richard David thadam. Ilitum a-CEM Sir Doctor Tuliram Ronghang pen ilitum aphan memorial stone nangpon-iklo. Non ilitum kachikimo ponbom lake ningkan 2004 aningkan ilitum dak Sarbotharam along arat atum anparta Sarthe Ingti Rong arat atum adai avepin pen dak longri phelang Karbi Anglong ilitum kachinghon a-CEM Doctor Tuliram Ronghang kehai pen chenglok, EM atum alangtum adi dudok pen dak chikimo ponlo. Dui ni bon, aso ke avelo bo. Anda la ok ke kason chun lang. Pharo isi ke do isa. Ha? Si hako dung hasta chitok de mati la. Kan pharo isi ke dolo. Do nang. Dolo, dolo, dolo sa lake. Ahok lo. Sarpi, sarpi. Wala puda sarpi, sarpi. Keng so bolo. Keng so bolo. Keng so. Kalang lo sa. An sarpi oye atum aphan pipelo de. Sarpi lo de nang. Man kedo CEM Doctor Tuliram Ronghang ilitum athengno si dolo, anparta MAC, EM sir kedo atum dak chatai along an kangni aphansi choningri ponlo, dak masi ilitum alanglitum aphan ingthum arni po. 2004 aningkan adai avepin pen ok chumpran atum arideng bang 19 apran kedam alamo. Arni 24/3/2024, 2004. Komatsi chiniji pini helo netum kithi nangji arni pu. Adap the-ang prin prele. Apor rong asor thur jayan velang. Kethur dap muchot atum ke ahem sa chodang klok anvetlang. Inut banghini atum ke adap phrang langhe lang kachingmur dam damjai aporlo. Laso apor ke madu ta ahem pen chete rek relang. Adap porphai phor achitim apor non Dillai chelengpet atovar anat pen Kuki Okchumprat asong atum nangchechengtoisi rong nanglut pen adon tin atum aphan ta nang-ingthur bom vangbomsi arsikjit kachingvaiji alam do pura adontin pen sar, adontin pen ta sarmar anglok akesar Hemaripo atum aphan an vang pavang-etlo. Latum angbong inut abang Karbi atum, Karbi alam ta thek lapen Karbi alam pensi hang pamelang. Non anke kadokave ta vanglaplo di pu arjusi rong asor ta vanglaplo pu thakdunlo. Laso kanghong esek secret ta eso sopisi pamonglang. Laso aphi alangtum methang ri amethangsi rong asar ahem arlo lutdam pen kadokave nokek nopak doma avema pu chelang pame aphisi rong asor atum aphan ha arlo anle chingvaidam nang pu pon ruplo. Okchumpran atum pen rong asor aphan Laikot atovar, Murkhang anat kache plat atovar chinima pu arjulo. Laso ahut kethitang Ren Ingti pu abangphu chini pu thakdunsi lapen laphan ponlo lapen tovar thandundet pen kethitang Ren Ingti aphan ke hadak amatsi abop. Ren Ingti abang dolang, non iphu abang la dolang, tame laso ahut kepon abang ke Dhonsing Kro aphansi pon, Sabura aphansi pon, Laikot atovar kejapon, nangjadun tha pu kehangpon ke Dhonsing Kro, Karlitang Dhonsing Kro aphansi kepon, non la Ren Ingti abang ke dolang, non ilitum alongsi do, alangli abang ke. Dak abangsi ladak asabo pinilo. Oh. Laso aphi kethitang Dhonsing Kro ke inut kesar muchot abangphu hongdamlang, barpi barso dodamlang, ho sar atum pu choningri aret ajok laphan abang ke tumponlok amatsi ha arlong ajo anat pondetsi nopak pen thuboplo. Laso aphi Okchuprat Kuki atum pen nangtum kopi adhorom si kirimlo pu ta rong asor aphan arjulang. Laso ahut rong asor atum ta netum ke aron barim chorkli chophiyo aronsi rimbomsi chethakdunlo. Laso ahut anke rong asor atum chechini pamelo pini ke netum pini akesung pho pu. Laso thakdundet pen ke rong asar akomat abangphulo pu arjusi rong asar aphan inghoi along pangni pamesi hele pen aboplo. Lasonsi itip vet hem arlo kedo bang 23 aphan ta aplaplo. Laso ahut Sotro Ronghang pu abangphu abang ke latum kopine esonbak do nangklempo pu aning kere do ajok itip ahele ke-ap ahut inghap so turdak amat menmen sokpuru along chevar choklo. Laso kekat ahut alangphan akengtham along hele amu rukloklo. Bonsita alangli pran abang ke chepajok plotlo. Alangli son thakthak Doringleng pu abangphu aphan sita ano aripong alomsi hele amu kero chot ajok apran kejoklo. Lasonsi Ren Ingti aphanta aripong alongsi hele amu kero chot ajok apran chepajok dunlo. Mohen Bey aphan ke aphu alongsi hele amu kero ajok alangli pran damjuije pusita nonputa choklem thekthe chodam thekthe si dokoklo. Alanglitum bangphli abangke halaso arni akesung along pen apran kachepajokdun atumlo. Lapen Ken Ronghang pu abangphu aphan ke Bokajan, Diphu, Guwahati anta keso langdam longlang. Bonsita kopai kelangno pen ajok alangli pran abangke pajok un-edetlo. Lasonsi laso ahut rong asar pen 90 atum abangke rong asar atum ahem arlosi adai avepin pen ephoivet Kuki Okchumphran atum arideng along pen apran, man kedo Karbi aphu pen karcho ponji aphansi choningri ponlo. Kadokave ta Richard Abitha don atum. Labangso aphi Karbi Anglong Autonomous Council man kedo Deputy Speaker Sir Abhijit Kro alangliphan sitame man kedo Karbi aphu pen karcho ponji aphansi choningri ponlo. Labangso aphi ilitum along Rongphar aphan sitame man kedo Karbi aphu pen karcho ponji aphansi choningri ponlo. Laso nasi kopai keme pen ilitum kachikimo Richard Abitha don atum. Laso nasi ilitum along Karbi Anglong atum aphansi choningri ponlo. Laso nasi ilitum along nangchetong. Lapen chu pen Desoi Teron, alanglitum sitame athengno kevang aphansi pachini ponlo. Laso aphi abangke ilitum dak kachikimo alunjir kesi kedang do, dak arong rat pen lasi nangtum aphansi kachesik chenang aphan choningri ponlo. Karcho tangdet aphi puthot ajai mek labangke kachikimo alun, lasi kachikimo alun do, chief guest mate alui sarpo, ilitum ning kachethenei, kachinghonnei, anparta aning kemenei, Doctor Apran adim along apran enjapna. Lasi aphrangsi neli hala apran ke-en vek abangphu atum helicopter asong atum aphan neli ahin pen ning aklong kalat aphan condemn lo, pimrem lo. Lason ajutang Karbi Anglong avedet nangji. Lason mo nangpi tame Karbi Anglong lason aphurkimo abang ke itum lason kethan longledet nangji aphansi neli. Lasi halabang ke sirkep atum adai kavepin pen laso pirthe pen kedam nang abang phulang kali atum aphan, Karbi Anglong Autonomous Council pen aphan kilo bang ke throk atum aphan lakh thom thom pu, lasi ko neli kipi ke lakh thom pu, lasi hala lakh neli ja ko pithu po, lapen anparta bang throk atum abang ke longle pin nang, lasi hala bang throk atum aphan ta Karbi Anglong Autonomous Council pen aphan neli non chiklo jo nangbong Karbi Anglong Autonomous Council kapajir si aphansi bor-i pon. Lapen anparta me dak Sarpo Teron arong penan longle kelongle atum dolang, purthimi akemang along ta alangtum dak bitham pidunde. Lasi alangtum aphan ta kedo-an ladak amethang alongle an abang ke akejoi ke longle patta kipi pon-eji aphan chiklo jo nangbong neli dak pangdam pon along dak pipon po. Kethom abang ke dak hala dak Sainik School pen dak Sarpo Teron arong an abang ke mesen atovar, jate national standard atovar, laso kapiaji aphan ta neli Chief Minister pen chingvai chingsai pensi dak special package pen seta bonai aphan neli bor-i pon. Lapen anparta me labang 90 laso pirthe pen kedam nang atum aphan kachikimo adim. Akundin aphoto dote lake photo si biat po seta photo longle pulote kachikimo adim alangtum akundin. Dak bang 90 atum aphan anong-e dak som ponpo Karbi Anglong Autonomous Council. Lapen anparta me dak prapjin pen Langvoku along dak Sarpo Teron arong dak chiri 404 do, chari 400 acres. Laso longle along abang ke Sainik School sanction alo Defence Ministry pen. Lasi dak prapjin pen dak kam kecheng aphan April achiklo angbong nong-e sompo lapen akam ta pangchangpo lapen ke ningkan hini angbong laso school, Sainik School kapetangji aphan Karbi Anglong Autonomous Council pen otdunpo lapen ketangji aphan bor-iponpo pusi neli rat angno pini jaipon. Kesung kepho ahem atum aphan kereng avarsai aphan. Kesung kepho atum aphan ke dak Sainik School dolo pulote alangtum aphan ke top priority lo, number one priority lo atum aphan bor-i avarsai dak pon. Ladak local MAC ma EM Karbi Anglong Autonomous Council Surjya Rongphar pen cheklang chengsai ta. Dak mama phovek phovek atum aphan, halatum adon arap aphan ke dak voreng avarsai keponji aphan Sainik School along dak amethang ahem tiko, amethang alongle adung ladak keponji aphansi bor-ipon.